Dáhí lacha le phlean ó rian. Violín. Bhí dáhí sínte an leaba náirde staire a léamh leabhar lá. Chúla sé ceol violín amuigh an móthar. Déach sé amach, chanig sé fear ag seanam os cóirimh ru trí. Nuair a bhí dras seintige, bhuail sé an doras, fuair sé cúpla pingin. Bhuail sé choras tíchaí agus thug mamí cúpla pingin dó. Ceann ag mé violín de teagháí agus fála móig tú é. Cheannig mamí violín an lán í sin. Thug sí dáhí chuig múntóir violín. Chúd dáhí isteach sa tach agus chuig mamí ó bhaile. Nuair a bhí an ceacht déanta, tháinig dáhí amach sa tach, ris sé leis ó bhaile. Tar éis an té thug dáhí an violín as a chás agus thosa sé a tleachta. Bhí daddy a léamh an fá péir agus léim sé san go faragach. When to get us 'em? Sesin. An ihe sin dag dáhí an violín in aice lepa. Nuair a bhí sé na chola, tháinig gadaí isteach in eog. Lánaigh sé go ciúin tríd an seomra, síos an staire leis. Níocha sé an cat ina lí an staire. Has sé a arabal agus lig an cat sceabhas. Cad é sin? Sa mammy. Is cosúil gúil dáhí tlacht an violín arís. Sa daddy. Nuair a bhí an mála lánaigh an ngadaí chuaigh sé isteach I seomra cháthí. Thug dáhí an violín agus bhuail sé an gadaí sa cheann leis. Rith daddy isteach sa seomra. Ho, is tú an bachal ma? Sa daddy. Bhí an violín na smidiríní agus ní raibh ar cháthí tleachta níos mó. Thug na gardaí an gadaí lo chun an phríosúin in glúisteán na ngardaí.